Merkadu ida-ne'e, merkadu ida ke boot no rame iha RAEOA. Fa'an modo ami sosa bee mak foin fase modo. Selu tum-tum, tau ba jergen be ida boot ne'e, 5 liter nian ne'e, hanesan lima jergen, ami selu 50 sen kada vez, satu setengah. Dala ida. Kuandu dala rua, ami selu 3 dolar. Ba fase modo. Ba hariis-fatin ne'e araska bee. Bee la iha liu. Kuandu ba tama ba hariis-fatin, ami sosa bee mak foin ba hariis-fatin. Lori jergen ida atau ember ida ba hariis-fatin. Mas ladún moos ida. Liuhusi servisu hamutuk governu Japaun ho governu Timor-Leste, liuhusi ajénsia UNDP, atu harii hariis-fatin ka sintina, no mós tau tanke bee moos iha fatin ida-ne'e. Ida-ne'e agradese tebes tanba kooperasaun entre governu Japaun ho governu Timor-Leste, liuhusi Ministériu Estatál. Ami agradese tanba husi UNDP, apoiu husi governu Japaun, ne'ebé mak agora atu mai, atu reabilitasaun ami-nia sintina, no mós ho hadi'a ami-nia kanalizasaun atu tama ba ami-nia tanke. Mota ida be ameasa daudaun ne'e, ne'ebé ami-nia rekomendasaun ba autoridade, buat ne'e ba parte relevante, atu nune'e bele aselera lalais ami-nia bronze ida-ne'e ba, para atu nune'e ba oin, lalais, aselera lalais uitoan ba para ami-nia komunidade bele hela ho hakmatek. Fatin kloot tebes ba inan sira ne'ebé maka atu mai partu, kuandu bainhira partu rua ba leten ne'e difikulta tebes ami. I ami hakarak fó agradese boot tebes ba governu Japaun liuhusi UNDP, ne'ebé servisu hamutuk ho Ministériu Estatál ho Ministériu Saúde, ne'ebé maka iha fulan oin atu hala'o projetu ida kona-ba konstrusaun fatin ba partu nian. Ami espera katak projetu ne'e bele estabelese, depois para ami bele, futuru ami bele uza fatin ne'e di'ak liután. Embaixada Japaun kontente tebes hodi iha parseria ho PNUD, hodi hametin dezenvolvimentu komunidade sustentável iha Timor-Leste. Ho apoiu finanseiru millaun 5 dólares amerikanu, ami hein katak projetu sira sei hala'o konstrusaun hamutuk 46 ho susesu, no estabelese infraestrutura komunitária ne'ebé reziliente, hodi hasa'e kualidade moris povu iha área projetu nian. Nune'e ami hakarak promove dezenvolvimentu rurál. Hanesan ministériu, ou hanesan membru do governu, ou hanesan responsavel, ami sente haksolok tanba programa ne'ebé iha benefísiu ne'e la'ós fali ba iha PNUD. Mas sé mak hetan sai benefísiu ba programa sira-ne'e, komunidade sira ne'ebé mais iha remotas. Ne'ebé susar ema atu haree sira. Susar ema atu hatene sira-nia kondisoens. I UNDP ho Ministériu Sentrál haree katak asuntu ne'e importante tebes, mak ita halo projetu de implementasaun ne'e. Ida-ne'e ita atu motiva fila fali, ho programa ne'ebé iha bele sai pilotu ba servisus autoridade munisipál sira-nian. The Community Infrastructure for Resilience Project aims to safeguard 46 rural communities by strengthening the resilience of community infrastructure to ensure access to basic services such as water, irrigation, sanitation, health centers, and community centers, which are vital assets to enhance people's lives and livelihood in rural areas. The project also creates short-term employment for the communities by engaging them in construction and rehabilitation work as skilled and unskilled workers. Through this initiative, we are addressing some pressing challenges in Timor-Leste while advancing critical SDG for the country promoting clean water, sanitation, economic growth, climate action, and gender equality. By 2027, the project will benefit 16,000 households and 75,000 Timorese, nearly half being women. The Community Infrastructure for Resilience project is a result of a strategic partnership between the government of Timor-Leste, the government of Japan, and UNDP to make possible the 2030 Agenda's central promise of ending exclusion, reduce vulnerabilities, and leave no one behind.